Hawalle 2014 maarote diro haaro diru soorro ayyaanira keerunni iillishinke. Itophiyunniha haaro diru soorro ayyaana kora assatenni Hawaasi quchumi gashshooti anga ajjinorira sagale itisatenna hattono quchuma feyaate amanyoote harisino. Ayyaana ayirrinsanni yannara hooginohura aa, hudirinoha itisa, beeqqe ita, kallinoha uddisiisa hattono addi addi irko budenkeeti. Hawaasi quchumi gashshootinna daddalu dagoomino haaro diru soorro ayyaana korkaata assatenni anga ajjinorira barri sagale itissino. Afi'noommo gora beehatenni aate giddo noo hagiirri lowo geya jawaho. Konniraati tewo ki'ne ledo ayirrisate konne ayyaana kaayyo afi'noommo daafira lowo geya hagiidhinoommo. Barruno baxxewo hinoommo iseraatina hawalle keere dagginoe yaa hasireemmo. Katami'ne Hawaasi tayixe diro togoo angajjewo mannira babbaxxitino irko assanni keeshshino. Umihunni intayirenna angayire calla ikkikki loosu kaayyo kalanqe woyyitino heeshsho heedhanno gede, heeshshonsa soorritanno gede irko assinanni keeshshinoonni. Tenne mixo giddo lowo manninke doogote fule minira higanno kaayyo kalanqoonni. Lowo wedellira loosu kaayyo kalanqoonni. Lowo mannira qiniite kalanqoonni. Lawishshaho bero barra calla Hawaasi Yuniversite ledo halamatenni xibbenna ontaa leggawo wedellinke seennu babbaxxitino handarra tantaname loosu kaayyo afi'ranno gede qiniite kalanqoonni. Tini mitte kaayyooti. Babbaxxitino handarrara quchuminke giddo hee'ranno manni woyyitino heeshsho hee'ranno gede kaajjanno gede assinanni hee'noommo. Ko daafira teyo heedhaanke seicho loosu kaayyo kalanqanni woyte, amaallanni woyte, doogote higgine nafara loosidhinanni woyte afi'ni injiinni, afi'ni deerrinni kalanqoyi kaayyora horaameeyye ikkate, umo'ne soorrate ki'neno qixxaawaano ikka hasiissanno. Teyo haanja uddano uddidhino wedellinke bero kalanqummo'ne kaayyo horonsidhine wole woyte ki'neno wolowo manna kaa'litinanna la''a hasi'neemmo. Amuwinke konni gedensaa togoo kaayyo kalaqate looso kaajjadu gari kalanqeemmo, jawaattinara hasi'reemmo. Teyooti qara hedo ayyaana konne ki'ne ledo ayirrisateeti. Ayyaana Hawaasi quchumi gashshaano, massagaano baalano, Hawaasi dureeyyeno ki'ne ledo ayirrisa hasi'neeti teyo dangoommohu. Ko daafira ninke iillinoommoha geeshsha iillinoommo, quchuminke teessaano ninke iillinoommokkiwa iillite anga ajjinohura, kaa'lo hasi'raahura, irko hasi'raahura irko kaajjadu garinni assitawo, tenne sufisiissawo yitawo ammano nooe. Mimmito kaa'la, mimmito irkisa budenkeeti, amanyootenkeeti, Sidaamu budeeti, Sidaamu jirteeti. Ko daafira Tenne sufa quchuminke teessaano, ki'neno ga'a tenne heeshsho fultine woyyitino heeshsho heedhinanni yitaati nooe. Kaaliiqino kaa'laa'ne. Xaphoomunni baalanka 2014 maarote diri baalunkura keerunniha, keeraanchimmanniha, heeshsho'ne woyyaabbaaha, dancha heeshsho sayinseemmoha, gobbankera Kaaliiqi keere, keeraanchimma dirrisaaha, gobbanke hanaffino lophonna jireenyu loosira wo'mu dhukinni higgannoha ikkankera halcheemmo. Dancha ayyaana ikko'ne! Tenne lekka'ya minu anni nooekkiha beebbaataamootu danqootu ledo noomma. Ani bisi gide uynanni yee doomma, wote berono wolewa gide beenkara ha'noonnena kawiicho agadhe beebbate hose ani wona afummara adheemma yee dooma xa kokke'yara xooma danqooti'yara yaada noomma. Nooeri minu anni nooeri dino, lekka'ya teeti. Tenne lekka'ya loosi're afi'reemmari nooeri dinooti. Hakko allamuraho hee'reemmona baattolla looseemmo. Haqqeoo marichooolla shaashsheemmo. Ama dino ama ubbe ka'e lekka hiqqantino. Hiiqqante ka'eenti mine goxxe. Afiraamu dureessu mitore birre eenne afummare bullicho'ya hashshire adheemmo. Mararete lekka latenne beebbaataamete uynannina yineenna mitu afi'rinohu birre fushshe aannoe. Hatteenni afummare bullicho'ya daaqqe hattee mitto mitto tima ofolloommawa danqooti'yara wodheemmo. Hatteeti ikkina loosi'reemma gulbati dinoe wolu. Togooricho afe diegennoommona xa hagiidhoommo. Bushshenna huucci'rayi noommona lekkalla qarrissinoe milli ditaaena. Hige mitore ofolle dadda'loommoro hareemmoti kayi harame dodame dadda'leemmo wolqa dinoe. Ani tooma dadanqoote'ra yaada nooma beronote gede kawiicho gide beenka yineenna qaxana qaxana worroori mannu dixaafeo'ne yineenna gide beenka yineenna koye daye beebbate hoso. Ani xa kokkera duuwoommana xano berono qaaqquulli'yara mulla ruuma maganu hiikko kokke'ya afire tummana danqooti'yara itisattoerate afootto yee yaada noomma. Ani looso afi'rummarono badaxxe loosi'reemmalla shirri yee tenne lekka. Hawaasi quchumi co'ichimmasinna biinfillisi kori ishine feyatenna hunate qarqaru agarooshshinna labbeemme loossanni ikkasi xawoho. Quchumu ayyaana korkaata assatennino quchumu lexxe biifannonna hee'rate injiinoha ikkanno gede ishinenna busha hedo fiine hunno yaanno adawarshinni quchuma biifisate amanyooteno harisino. Haaro diro adhankera albaanni ollaanke biifisi'ne ollaanke fii'ne tawo uminniiti teyo tenne assinanni hee'noommohu. Konni gari quchuma biifisate looso, quchuma feyate loosooti loonsanni hee'noommohu. Haaro diro hanafankera albaanni woyi haaro diro eankera albaanni busha coyibba, busharicho albankee nooha olliinkera nooha hoo'line biifisi'ne quchumanke biifisi'ne haaroo diro e'no yitaa uminniiti biifinsanni hee'noommohu. Anfummonte gede lamu kuminna tonaa sasu maarote diri lamenta afi'rino. Mitte danchummate coyibbano ikkitino dirooti. Wole widoonni rakkono ikkitino dirooti. Danchummate coyibba widoonni jajjabba gobbate giddo jajjabba loossaati yinayiri loosantino diri lame kuminna tonaa sase dirooti. Jajjabba latishshu loossa pirojektuwa loosantino dirooti. Leekki gobbate doorsha woyyino gari gumulloommo dirooti. Abbayi kofatto layinki doyicho woyyino gari waa wonshinoommo dirooti. Kuriuu danchummate qara qara ikkita hajubba giddo gaammayireeti. Tini noonte gede heedheenna wolootu kayinni bunshete gede amandayiri woyi rakko ikkite gobbatenni ka'inori babbaxxino coyibba no. Mittu konni giddo gobbate giddoodinna gobbaadi olanto mittee gamba yite gobbanke aana kalaqqu olaati. Kuriuu baala woyyino garinni sa'noommo yaa dandiinanni. Bushate giddonni danchare adhite Itophiyu daga mittimmansa kaajjishidhe allagga mitteenni halante hoolatenni kuriuu baala sa'noommo danchu garinni yaa dandiinanni. Hawaasi quchumi gede kayinni 2013 diri danchu garinni sa'noonni dirooti. Quchuminke ga'labbo woyyitino gara ikkitino dirooti. Quchuminke turizimete, konfiraansete mereersha ikkino dirooti. Quchumanke afittonte gede ko diro jajjabba dagate ayyaanubba ayirrisse woyyino gari bashshora albi biifino gari babbaxxitino konfiraansubba, babbaxxitino gambooshshubba harisa dandiino quchuma ikkino quchumaati kuni diri. Konni sai dirira baxxino gari jawa wosinaati ko diri giddo adhinoommohu. Kuni Hawaasi eo gotti assino. Hawaasi alamete noosi su'ma gotti assino. Ko daafira 2013 maarote diri gobbate rekko gobbate widoo xaaddunke qarrubba noo gedee heedheenna Hawaasi quchumi gede kayinni danchu garinni sayinsoonni, dancha looso loonsoonni dirooti yaa dandiineemmo. Lamu kuminna tonaa shoolu maarote dirira kayi baxxeewo garinni konne quchuma gotti assitawota, bashsho loosantino loossara aleenni quchuma konne leellisha dandiitawota, kuni quchumi amadino mixo turizimete mereersha ikkate mixo albira qoltawo pirojekte jawa jajjabba amadino. Tenne pirojektuwa giddo mitte Garbu eela latisate. Hawaasi Garbi eeli la'ininte gede mitto dirono late diegennino. Garbu turizimete mereersha ikka dandaanno. Garbu lowo kaayyo mannaho kalaqa dandaanno. Hawaasira. eo jawa abba dandaho. Hawaasi su'ma gotti assa dandaho. Sidaamu su'ma gotti assa dandaho garbaati. Konne garba seekkine latinsummoro woyyitino qiniite kalanqeemmo yitawotenni mixo gundoommo. Mixo gundummo gedensaanni la'ininte gede akkaawira noota woy qooxeessira hee'rawo manna bashsho koye hee'rawo kayinsoommo. Waayinni xibbe meetire kawa alea hige mannu hee'rawo gede tini pirojekte ofoltawo dargaati yaate. Konne biifinsayi hee'noommo. Qoteho kayinni caratu harayi no. Dizaayinete carati looso loosate carati doogote haranniiti noohu. Kuriuu goofa hee'reennanni boode yanna giddo looso wo'mu wo'ma hananfeemmo. Loosu wo'mu wo'ma hanafama wote diwole pirojekte gede massangayi kuni gobba galle massangayi ikka daafira baxxewo garinni muli yanna giddo kawii xaa gedeehana baxxewoha ikkeenni gangalantayi oso'linay godo'linay darga ikkeenni lowo gangalattawo gaamo dagge la'awa hossawa wosina adhinay wosinsi'nay darga ikkawo gedeeha ikkawo yitaati noohu. Konne looso baxxewo gari massangayi hee'noommo. Iso calla ikkikki Taaboori ilaala woloottano turizimete mereersha ikka dandiitawota quchuminke giddo noo qiniitubba seekke horonsirate looso loonsayi hee'noommo. Konne daanno diro woy haaruu dirira quchuminke daga ledo halamme woloota la'awonsa bissa ledono halamatenni quchumanke turizimete mereersha assate looso kaajjadu gari loonseemmoha ikkawo. Sanora Sidaamu dagara gobbanke daga baalate hawalle 2014 maarote diro keeru iillishinke yaa hasireemmo. Haaruu diri loosunniha, lophonniha, keerunniha, kaayyatunniha ikka'nera halcheemmo. Loonse lophineemmoha gobbanke xa xaaddinose qarrinni fulte woyyino garinni wo'mu dhukinni latishshahonna jireenyu loosira higgaha ikkara halcheemmo. Dancha haaroo diro ikkonke baalanko.